Soya ina umalafu
To you are all
exalt your name on high and we magnify, Lord Jesus. Laat ons vir toe aan bel met aan. Dit toe maar be ol na toe tot maar. Halleluja. Sili
Jehovah ematautia Sili Talo fatule pa ia re tato e kalisia re ni taiao so I sunga I fialang lango mo to fatua so ina mo to fatua se akono te mai tai mo to ali talo fatfo ia sinsina tato e kalisia se o lava ia luma fa na o tato kalisia ia tato te o mafuta mo tato matua fa le nganga ono fofuanga foi fare kalesi ai mesi foi nisore malanga ku sa moi fontele al tato e kalesia ia fata lo fatu swafa man malo Yesu Kristo leo tato mafuta male sunga suita tai le necha ale mele ya mai sau taulang patsina ile tsore necha yo te valau dia tsure necha ya tato tulai mai mole amataina le tato Sauniga le necha haleluya mai lava fiong pa ia le atua le fita le ole malos au le nganga le atua tatou te falangolango ia ala lana suma ye ne chaya no lo fia mafuta ile atua ono lo walofa ile atua ono lo nau ile atua le nau le nganga pa ia le atua le ne chaya mafa watu ele le leima le alofa le atua ya te oe le va yaso atua mese fa ya cha le alofa no le atua mo fa ia le tatou mai le ne chaya tatou te vivi mo tapwa ile atua le ne chaya haleluya ia mai usu mai le pesi tatou fatas haleluya wa mato fatasi ia la langa babala au ilo suafa Yesu wa sili lava Olowi inga matonte abatu Amalufa malolonga Malafa la tanga Ya amailo malo Ile lalo langi peyo na faya ile langi wa mato fatasi haleluya wa mato fatasi e ala langa mabalau ilo suafa Yesu sili lava ulowi na matonte abatu amala fama lolonga wala ufao na tanga ya omailo malo ile lalo langi
Lotu, ebi ayo, sia tua mato lima, fatasima mato Lotu, ebi ayo, sia tua mato lima, fatasima mato Lotu, ebi Mato valaudia oe lo mato sosan sili oe ole ale fole o meka oe ole amatanga marenga tanga ole mo le no mato valaudia oe ngamba yele le chayao dio maya oe se paule Sauniga la pana ole le chayao paulo mato tuwa se ole lo mato vailo mato mato valaudia ngamba ya dio maya se payo mato Lotu le chayao lo mato tuwa Bere na unawo le aina lo machafu. Maplenane na unawo macho Lotu ya chelo macho. Dio mayo e mana ufaunga. La ufaunga ina usia le amo si tia sia venga lo macho. Macho bala udia e nga paia. Dio mayo e malo malu lo sili ya selo macho. Tia lo macho le necha. Dio mayo che fa lo fa na le necha ya lo macho. Hallelujah Jesus. Thank you Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Father. Yes. Pesa tu ya ile neitaya. Avelo sau tau langa pate fa felo ile nganga le tu ile nei taiao. Fatale sau tau langa pate fa felo ile nganga le tu nei taiao. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Tapena leo lau taulanga whaafetai le nei tai au. Tapena lau loto te whaafetai a te ia le nei tai au. Talitonu na e sau le nei tai au. O lo le lofa ma le anga le lei o le atua.
A me te le whawhetai ai le tua ile nei tai ao. Nei lawa sesina ia taitai lo soifua mo lo wola. Wana o ia sa ia pui pui lo ulu whafo mo lo ulu whale. A me te le whawhetai ai le nei tai ao ia te ia. Whamai la whionga pa ia le tua. Ua ia si tia le areto. Ua ia whawhetai le tua. A matele whapena lo loto i le nei tai ao. A matele si tia i le suafo Yesu mai whawhetai a te ia i le nei tai ao. Tali tonu wa tele mele le ua whaia i le tua mo lo soifua. Sauni tātou te whawhetai a te ia i le nei tai ao. Si atu iai o lima mai pese atu iai. I le nei pese te whawhetai ai a te ia i le nei tai ao. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And your faithfulness each day. Te pena lo loto te whawhetai I'm a te. convinced it's not because I am worthy Hallelujah. Yes, Lord. to receive the kind of love that you Hallelujah. Hallelujah. but I'm grateful for your mercy. Thank you, Lord. And I'm Whawhetai Yesu. grateful for your grace. Oh, hallelujah. Hallelujah. And because of how you pour out yourself, Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. I have come to sing this song out in praise. Imela, Hallelujah. Whawhetai. Imela, O Kaka, O Yekerua, Imela, Imela, Esemo. Hallelujah. Who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Who am I to worship you? It's your blood that makes the difference in me, and made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song. I could never sing your song. But the sacrifice on Calvary's tree is the reason I can cry out today. Yes, Jesus. Imela, Hallelujah. Imela, O Kaka, O Yekerua, Imela, Imela, Esemo. Whawhetai, whawhetai, me atua e matautia. Whawhetai, whawhetai, no tama. Whawhetai, whawhetai, me atua e matautia. Whawhetai, whawhetai, no tama. Hallelujah. Pesa tu ya imela. Imela, Hallelujah, Jesus. Imela, O Kaka, O Yekerua.
taile nei tayao. Hallelujah. Alanga tu yailo fafe taile tua. Oh, thank you, Jesus. Fafe taile tua ilo wangale. Fafe taile mailo walofa. Fafe taile fa maoni. Fafe taile wangale leile tua. Fafe taile tama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Langa tu yailo fafe tailo watua ile nei tayao. Oh, thank you, Jesus. Fafe taile nganga pa yailo wafio. Fafe taile mano la fa unga le tua ile nei tayao. Fafe tailo tai mayo lo nuku ile nei tayao. Hallelujah, hallelujah. Oh, we thank you, Jesus. Fafe tailo walofa tama. Fafe tailo. Fafe tailo tama ai. Fafe tailo famanu yanga letu. Oh, we thank you, Jesus. Fafe tailo letu ilo wangale. Fafe tailo mailo walofa. Fafe tailo fama oni leo wa mato poto aile nei taya. Fafe tailo taita ino mato tangata ile nei vayaso. Fafe tailo letu ile ola ole eole malos. Fafe tailo fama lo longa yo mato tangata. Fafe tailo letu. Fafe tailo faunga ingo mato tangata tama. Fafe tailo lielo wangale leyo tamato. Fafe tailo soifua Yesu. Fafe tailo soifua na foa Yesu ina yo mato tangata. Fafe tailo fa mangalo ino mato sesemo mato faleto. Oh, we thank you, Lord. Alangalo fafe tailo nei tayao ya teia. Fafe tai Yesu. Ibela,
umatato te mai matato nei taia. Teilo, awane e tu ose mea. Ave umai le tu nei taia. Aisha. Lana le e o ai le soifua ma le ola Yesu Keriso. Amai umai ya o e mau taia. Amen. Ele sauni lo tau langa siva le tu nei taia. Hallelujah. Alléluia, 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 Alléluia. Sulai nasi olima, mati masa oliesiba. Alanga mai pese fia, Yesu Keriso ya tata sisia. Lalo mai se mai, awalaba ne fa mai. Pamalo si matama fari, oh Yesu Sulai masi olima, pati masauli esiba. Alanga mai pese fifia, Yesu Keriso ya tata sisia. Lalo mai se mai, awalaba ne fa mai. Pamalo si matama fari, oh Yesu alata. So fale lalo langi, falo mai na male masi. Mafelo ai la wo Yesu, e alo fa male amalu. Saunya le fa o la tanga, mamangalo au amasala. Vai lo ene ye misia, Yesu le alai le ma. Patau pati mai o so ilunga, alanga o sana aleluia. Tato oli oli pata sine, tato via lona lelei. O Yesu le ua manu malo, tato mua ia mua. Sama e mantuli sosa, Yesu ala talata mai. Patau pati mai o so ilunga, alanga o sana aleluia. Tato oli oli pata sine, tato via lona lelei. O Yesu le ua manu malo, tato mua ia mua. Sama e mantuli sosa, Yesu ala talata mai. Pese mai, si oli mamala ngala fapetai. O Yesu le tupu, o ia ua mafuai. O e la lo mai, fai sausiva ia via le matai. O Yesu le tupu, o ia ua mafuai. O e pese mai, si oli mamala ngala fapetai. O Yesu le tupu, o ia ua mafuai. Io e la lo mai, fai sausiva ia via le matai. O Yesu le tupu, o ia ua mafuai. Tu mai lunga e siva, lalo, fata pati. Alalanga pepese, ile atua le langi. Abatuina, paneneina. Tumanuma siva, lalo, patopati. Alalanga pepese, ile atua le langi. Abatuina, Hallelujah, tosima. paneneina. Alalanga pepese, ile atua le langi. Abatumia, paneneina. Ia pepese, ia via leli. Pepese nasiba, fale nanga siti, a Yesu lona suapa. Ia pepese, ia via leli. Pepese nasiba, fale nanga siti, a Yesu lona suapa. Ia pepese.
bapatizo inay matau umayang pamanuianga. Alleluia, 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 amen. Ia panene ina lea tua sili sili ese. Soina matau umayang pamanuianga. Ia papati soina matau umayang pamanuianga. Ia papati soina matau umayang pamanuianga. Tuela e oile mamalu malevi inaile leita. E o fofongia oile tu. Le lava se tasi tu sama oile matou. Oile tu ai to tuli vai umai ate. E tau lau faiva umalo mamalu malo sisi. Mātou vi ia oelo mātou te maile nei taia. E whamanuina lau suafa le tu. Leila wa se tasi e tutu sama oe. Leila wa se atua e tutu sama oe o le atua na whaia le langi ma le lalo langi. Give you all the glory and the honor. Ato si tia oile tua ile neita ya. E mamalu oe. E o fofongia oile o mātou tama. O lo ala langa le langi ya te oile tu. Praise your holy name. Hallelujah, Jesus. Atu lau vi inga ile neita yao ilo utu. Sas atu lau loto ya te ia ile neita yao. Fala eyo ia ile vi inga. Wa
O io le tue te tau ai le vinga. O io le tue te tau ai le whamanu ma le whaneta. Tau tau atu lona le lei. Tau tau atu lona matango fia i le nei tai hau. O oe o le tua. Na e tai tai mai lo no o i le nei tai hau. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Usotu yai. You are worthy of it. Hallelujah. Because you are worthy to be praised. Oyo le tua e mama. All the saints and angels Oyo le tua e te taua i le vinga. before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Hallelujah. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Te usotu yai si atu yai lo leo ya te ia nei tai au. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Pesa tu yai e te tau ya te ia le vinga. It's a town you tell le vinga. It's a town you tell le vinga. Te tau ya te oi le vinga. And my you tell me o mea uma o te abatu. It's a town you tell le vinga. It's a town you tell le vinga. Ai le nei tai au. It's a town you tell le Atu te au mai na vinga. te oi le vinga. And my you tell mea uma. Oyo le tua. O mea uma o te abatu. It's a town you tell le vinga. You are worthy to be It's praised. a town you tell le vinga. It's a town you tell le vinga. Hallelujah, Lord.
Tatao ya tele binga. Emaya te omea uma te abatu. Tatao ya tele binga. For from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. Ele mea lea na e whai ai le tangata I lo whatusa. Ina ia mātou vi ia oe lo mātou atua. Ta mā mātou I loa le isa se tutusa ma oe. Ei lava sa tangata tutusa ma oe le atua. Atou whale ne e ia te oe le nei tai au. Atou whamanu ina lo suafa le tua. Oe o le tua mai le amatanga, se o le ngataanga. Oe o le fofoanga, o mea uma. Oe o le tua lo iai le pule au aho, ma le pule silisili. Atou whamawala lalo mo matou tau tutuli le nei tai. O lo vi inga lea lo mātou tama. O lo vi inga lea lo mātou atua. Ia vi ia oe masanga vi ia. Hallelujah, hallelujah Jesus. Praise the Lord. Pese atu iai wani le matangi. Hallelujah. Oh Lord, you are so holy. Epa ia lava oe letu. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Ole matangi o tumanga ualolo. Oh yes, Lord. O Mala ua tulolo. Hallelujah, Jesus. Le moana le toafa le walalanga epa ia le sili ese o meuma fai manava ia lalanga ilo suafa le pule sili ta via oe le lalo langi na uma utaitasi ia faamanu ile atua atasi Emamalu lava oe. Emamalu lava oe.
Hallelujah, hallelujah. Patele sa patemia yo. Pasiti ai. Patata pa manuina lo na lei malona pa mani te tato. Hallelujah. Hallelujah. Tato ya ile mamalo le tuo le nei taiao. Tua tu pelo loto ya te ile nei taiao. Fa meu tato fa tali le ngalo le mamana o le mamalu. Ma si si riesce lo tato ali o Gesù Cristo. Le anganga pa io le tua in fa penano fitia io tato tangata le nei taiao. A me se foi lo fa tali lo tato e kalesia au. Ile ngalu leo le anganga pa ia ne ia fa i loa ia te tato ni o tato ta pena. Mo tato Sauniuni ai. Ile aso ya vende ai lo le kalesia. O tato iai le nei taiao. Sauni lo loto me tatalo kia te ia le nei taiao. Hallelujah, ilo na mamalu lea yo tato ta pena iai. Ka ia fa i loa ilo na nganga yo tato tangata. Ina ia ufitia yo tato tangata te totasi a mese le tato e kalesia wao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Talanoa atu o le ngangana le langi le nei taiao. Hallelujah, ese tere mama mako ko sanda la masente. Nene ke sito lo mama manda, e ko sono lo mama mos. Nene mama mako ko sito lo mama manda. Hallelujah, hallelujah, e ka sito lo mama manda. Nene mama mako ko sete lo mama manda. Hallelujah, e ke sete mama mako ko sanda la masente. Nene ke sito Toro mama manda, Mose tere mama mashanda la mama. Hallelujah, hekasana la mama koko se tere mama manda. Hallelujah, se tere mama manda. Send your glory, Lord, your mighty anointing, your mighty power upon your people. Hallelujah, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tere mama koko.
Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory Pati au au le nei chao, pai loa tuai loa nganga pa chai le tua le nei chao. Hallelujah, Hallelujah Jesus. Au ma senga luenga le nei chao. Wa chochoa ona le lei le nei chao. Ona ma chofa pe achulea. Oi mātou lava o ni au auna le au ngai lumo lau o fio le nei chaya. Whaftai tele le ngalue mai olo ngang pai e le nei chaya. Whaftai lo fatas mai ngang pai e le nei chaya. Wa e ai manuia le tapo inga ma le sauninga lau whanau le nei chaya. Mātou whape atu. Awalava nei a te i mātou. Awalava nei a te mātou o lau whana. Ai atu mau atu le veinga o le whamanu ma le whanitang. O le o sana ma le amen. Ia fo'i atu uma i ate o e le nei tai au. Pati o ao le nei tai au. Hallelujah lo. Ono o e Yesu o mātou ole ma wala au atu ai le nei tai au. Ala langa le whanau o le tua. Amen. Hallelujah. Yeah. Mana ia e whatalofa se si o tafa. E malo le se fua. Malulu le tau le nei vai tau i ai. Tai le tua. E ola nau i le tua malona fina ngalo. E on fai ai pea ona tātou mafuta. Hallelujah. Ia vai le o sautala i si o uso nei o tafa. Ia lo o taimi o manui a le tua. Atala noa loa le taulanga ma le sfurwa. Io tan noa manui o lo wahinga. O le finance. Hallelujah. Ia. O le atato alu loa i le whamalosi nei tai au. Ia, wa, mo se tusi whamalosi nei tai au, le tusi matai o la mtau pue ono, ala no whai upu e tolu mo le wha. Te loa se upu, se tusi ua masani ai, tau whaafonga ai, tato e kalesia i aso uma. Whai foi ona, tutula i ayotu ai, lunga nisi o au auna. Ia ma whaamalosi ai e ala i le tato taulanga, ma le sfurua, i o ato i ngā mea lofa, mea umalawa, o mea nai fua ai le atua. Whamai le, arona whai upu e tolu. Mai a e watu ni mea lofa. Mai awane i loa e loli matau, utau anga vale, le mea o loo whai e loli matau. Hallelujah. Whamai le whai upu e wha. Ina ia lilo mea lofa. O lota mafo i e sila fia le mea lilo. O ia lava, na te avatu whaali ali ia te oe se tau. Hallelujah. E se foi mea le atua? E vi tātou i nāwai taimi malaso tātou nisi foi e sia o le whaino o tautala ia. Ia, te le tātou fōa i. Ia le whamele tala o le launga le a Yesu lunga le maunga. Ila na uso matangata. Ia ale awa o mai le atua ia tātou le whaingo lata fōa i po lata taulanga i lumo le atua. E le manao le atua e iloa e lesi o rima, le mea le whai lesi o rima. E manao le atua ia whai male, ia whaali lilo o tātou taulanga. O te whaftai fo ila i le atua le ne kalesia, ua i le sunga le apostolo, whai au na tai pea le kalesia i tai ala o le tuspaia, le ua tātou mai tātou ngā lue. Ia, e whai alau taulanga i le iloa, e le se uso, tangata alau taulanga i whai le asu, so sa ma le asu sa. Ananga le whai mai karakus pa ia e kali whaa, ali aili, le atua, me lea, ia, e wa avea fo i le, wa avea fo i le mea lea o le whaliru le, ia o tele fo e au isi ua, pio fia, ngale,
La la forke kusia le simbe ton. Je dois les faire pena tato ekalesia. Tato ekalesia wa ola mcha sanga chai de tua wa mala mala fo ifa yanga le tua tono le ekalesia. Pe ai fa maoni e fa tau nu le be le fina ngalo ile tu. Fa maila le fa upue tolu sumar tolu. E fa uile e fa malo sinni chaya. Mai ai au tau mua saili le malo le tua malana miton. Ona fa popo atu le o ia o mea uma ia te ocho. Te loa e maua le tua wa e maua mea uma. A e maua le tua ua maua uma mea uma. O la sisi me te au ngange i le tua na ua. Sa le sa ta vale sa fel wa i wit pa lo sa moa. Ale sauni hoka. Fel wa ka val fo. Aka mafau faula pe voi na fa malosi se ta so la vai te mi bo por sene vole ave taula. Se la se re uso la se ave lu su se de oile ila wasa ai de si lu su se. Ya e fa longo mer tanga tale au ta fa le pa u ku la se ke ko wa. E lo mer ka ka le la belo fo. Ai fa tai o le wa ta to mai fa tanga so le e se a me ale atua. E fa ali la le tua na rof lan fa maoni le tua ya te oi e ala mai a oi malo ainga o lau fanau te vai e ka ko e kale sio ko am ka ukia fa fai le ko wa ka no fo nge e kale sio wa ka sau o ka ngalue ya vi le tua sau ni mai le sungai te kono ya mo le oina fa mnia le tua lau fa nga taulanga ma lau fa i nei chaya ya ta tua mo special. There's a light in the window, the table spread in splendor, someone standing by the open door. Oh, I can see a crystal river, it must be near forever. I've never been this homesick before. I can see the bright light shine, and it's just about home time. Oh, I can see my father standing by the door. This world has been a wilderness, and I'm ready for deliverance. Hallelujah. Lord, I've never been this homesick before. Oh, I see the bright light shine, and it's just about home time. Oh, I can see my father standing by the door. Wilderness, and I'm ready for deliverance. Hallelujah. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Hallelujah. Ya. Ai fa lo mai lo. Lo au ai se. Ta pena ina se ta talo fa pa ia te ta langa mal surua ina nei chayao. Tama vi alava la ufio, fia lava ma chau loto nei chayao. Ma chau te foa I la ufio wa uma na e fe talai. A ma chau faia e fa tau nu e la ufio mea uma. Ma chau talo fa pa ia le chau langa mal surua I la ufanau nei chayao. Fa monia ia na chau uma tono la we kalesia se yo lava se au pito ichi. Sa la foina lona. Au tono nei chayao. Salo fapa ia mfa manuia le taulanga ma le sfurua ia lau whanau. Whamanuia I pisinisi, o ngā luenga, so se mea lava, o a wala mai ei nei se leni, o mwhai on mātou toi fōa I atu I lau fio. Whai ai lau taulanga, o whai ai lau ngā luenga. Salo fapa manuia mai oe, toi Sauniga lau whanau le nei taiao. Tā tau ma lau fio, manuia I mea O na oe Yesu o mātou ole mwalau tsoine. A langa le whanau le tua. Amen.
Haleluya. Tapena masauni lo tangata mo ni tayao. Mo sauninga pa iyo al famatunga tatu talo. O ela vole tua se ese. Em tautia e ofo fongia fo yo lo matu tama. Tu la ila fana ni tayao. Fa pena na matu tapena masauni. Matu te vangvanga ia lo ai pa ia ni tayao. Lau fa unga malu malu mali matango fie. Matu te mana o mia ni tayao te tonu ni fale tama. Fa manuia fo ila fana o ngalulua ni tayao. O le tuftu fa ina lo tino. Ono o Yesu lo matu li ima lo matu faolo. Ala langal fana o le tua. Amen. Hallelujah. Aole I tuftu fa ina atu le tino. Ma le toto le tato li. O te mana o ni tayao ina ia. O nei sauninga I whaia ia sa uma. Ai ia avea nei sauninga o se sauninga I whapena na o le mariu o le tato. Le fasili e se ana mariu e le tato li Yesu Keriso. Ai se ana reina mariu. Ai te mana ina ia ile mamalu le tua le teimea vatu o le sauninga. Aua foina I whaatau wa ina ia te oi. Aua ne I mama ia te oi. O le sauninga I se sili on pa ia. Amen. Se sauninga se sili pa ia fa mai tana tus pa ia fa mai. Lona lo pere le to tasi. Na ia awina mai ia aua ni fano se tasi. Amen. Fa mai aua ni fano se tasi. Hallelujah. O le no fa le tu ese le mtautia. Ai fa longo e le tala Paulo na fa mai tala no mai tala Paulo fa mai. Ile Roma na tolu fa upo lua suma tolu fa mai. Aua nga sala tangata umalava. Ma o le o ele vi inga ile tua. Amen. Mai wanga sala ai te lo e le lo fa le tua. Fa mai o le o tali pere le na a. Yo tu fa fonga mo tu fa longo ya te fa mai a. Ai fa mai tala Paulo mai o lo wanga sala tangata umalava ma o le o ele vi inga. Amen. Le ai nga sala ai lo fa mai le tua. Le ono na fa mo tu sina de Roma fa pe lua sul ma tolu. Fa mai o le oti o le totongi lo le nga sala. Ah. O le oti o le totongi lo na sala. Ale ona fa vau. Olha, me foi ina le mai le tua. E le tatu ale yo ke visa Yesu. Mai le mtau tia le lo fo le tua. Amen. Tinga ka ko sala matupu me. Ole matua a lo fo la vo le tua. Po mao fa mai tala tu spa ia. O mai sale le ke rupi. Aya, le taimi fenga tu le tangata. Amaya. O tuli ese le tua tangata lunga rira. A tamu mai sa. O le ustai. O le ustai da o le pola inga fa ye. Amen. Aya. Fa mai sa no foi la le malo le tua. Fa mai se foi me fa mai sa no foi la le solanga sa roto. Ya a tamu eva. Aya la. Fa mai na o ese a wanga sala. A saulo le. Saule oti, saule maria, saule la merfesu tangata. Amen. Amen. Atu va longo le upunita yao. Fa mai tala le tua. Me na sa uni le tua se awala fa no mata male. Me sa tu mo momo le ulo ngata. Vai o io le malo, o io le pule. Pule ao. Amen. E kale sia le nita yao. Ya lo fa na le na le tua ya tu. Lo na lo pele le na mai. Ia fa pena na fa manuia so fa manato te le tu le upu. Ia e manu malo. Mai e lo le leila lo fo le tu ya ti oi. Ile aso mo le aso le la ya tu fo ngaluenga. Emana tua e fanua o que te semane. Le fanua na futoto ai le faola. Se me afaingata o leva ai atu itinga. Hallelujah. O le satauro o lo o tu mai ilunga. E to tuli matangia e lo
Hallelujah. Martalata tuoi le tue Yes, Jesus. Fire lo finangalo Olona na tuina tuma ile lofa Oema usoe iatao Talia nele faula Emana tua le fanua o que te semane Le fanua na futoto ai le faula Se me afaiata ole maia tuitina ole sataro olo otuma ilunga olona na tuina tuma ile lofa Hallelujah. Talia leile faula Hallelujah. Saudi li tayo. Talia masau Talia leile faula Li tayo e fa na tori tino mani toto. O tato ri o Yesu Kristo. Mani tua foi le fontanga sa moa. E tau mafa le tino mani toto tato ri o Yesu Kristo li tayo. Ia fa pena na uri sao me uma. Taro ia fa pena na I umanuia me uma fontanga. Ia mo pele vi ingo le tua. Tato tura I mai ni tayo. Fa tai le tua ni tayo matu sao ni Italia. O lo tino ma lo toto ni tayo. Hallelujah. Lo tino le matu te fa mana tuina I fa pena le tua. O I lava se sao mo sono mai ma se maftianga ni tayo. E fa pena le tua ona e fa marolo fa muia ya te ia ni tai au ma ma tu te talo le ni tai au te ia ina la fa na ni tai au ma le loto ma ulalo ma le fia ma le oli ona e sul ma tori I ma tu fa ola amen e ma ta tu taria
Hallelujah. Hallelujah. Olo le leilea. Olo le leilea tama wa mato manuia ai. Olo wa lofa lea wa mato oli oli ai. We are forgiven because you are forsaken, Father. But to love for ina o kariso. Na yo mato manuia e pe ona yai le tai aolele. Wa mato mangalo. Wa mato saloto. Oli o mato wanganga mato te bibi ate oi. O na le taulanga le na e faia. E saunia wa for mai lo soifua. O lo soifua wa for ina mai. You shed your blood for us. Your blood is your life. You have given to us, Father. We thank you, Jesus. We thank you, Father, for the sacrifice you have done and you have given for us. So we have life and we have blessed because of the things that you have done for us, Lord. Whawhetai lo toto. Wamato mangalo ai wamato salot. We are cleansed. And our sins are washed away by the power of your blood, Jesus. We thank you, Jesus. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Wamato mangalo wamato saloto. Mato te bibi pema mato famadu ya te oi. Fai lo sili yes. Ma me wa fai mo mato. Lo soi fua wo foi na mai. O le taulanga le mato te moli atu ma le taelo mato lo. Se yo mato fala e ya te oi. Se yo mato fa pale ina oi lo mato tamalele. A waela e oi le bi inga. E moli atu ma le taelo mato loto. Wa mato lo. E oi ile mamalu malevinga ia fa pale ina lea tua wa momolia tuia
matou le pese, o matou le pati, se ia fai loa, o matou loto ia te oe te maa. Moli atu mai le malia o matou anganga. Wa e fai a mea sili moi matou. Wa e ofa mai lau soifua atotoa. Le ia matou manuia, le ia matou mangalo, le nei wa matou sauloto. Wa e fa sauloto ina I matou. Wa e fa malolo ino matou mai atoa uma. Wa e fa ola ino matou anganga mai tunga mau. Whaafetai, wa tamau ainga I matou. O nao lau tamau ainga, wa whaamatiwa ina oe. Se ia manuia I matou I mea uma. Oli o matou anganga. Wa tawa mia tonu ina I matou I la wa mia tonu. Le melele malolo I le matou alalanga. Wa matou I loa. Wa e whaia mea sili mo I matou. Fire melelei moi macho. Wa macho man we ai le ola fa ba. Wa eta pena ina moi macho. Fa fetai tama. Pati o macho li. Fa tele perso vi ingalo macho. Fa fetai kerisi. Wa macho oli mafia. Wa macho pepese lo walofa. Macho oli lo fa maoni. Bibia yo macho wanganga. Wa macho ilo. Lo lei na uaya I macho. Ia oe. Pati o macho lima. Fa tele perso vi ingatama. Ia oe. Nei se oe le fa bavau lava. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Talo fale se au yo au tafa. Faile ia yele leia lo watua. Hallelujah. Ngona le mamalo le atua le mene. Amen. Fa mahoni lava le atua ya na folanga. Ho atu le vi ingala na whanau e mali e lo na whina ngalo. Na whiu mai leo lo na mamalu e mafuta mai tato. Tato la ngona ina we can feel His presence and His anointing this morning. Amen. Hawhetai wa tato mafuta mai. Hallelujah. He is so faithful to us. Whamaoni alo watua ya te oe. Whamaoni alo watua ya te oe. Ele pepelo lo watua, amen. Ele o se tangata oia. Ele o se atali I foi o se tangata oia. Fe sui ia ilona fina ngalo. Fola lo watua Emanuia oe. Emanuia, amen. Hallelujah. Le wa faia lo tamamo tato. Na ia Emanuia I le olanga nei. Le ngata le olanga ma soifuanga le nei. Le oi le hola I fa babau. Me ia wa faia le tua mo tato. Wa fa mahoni lo watua. Amen. Vi ia le atua le nei tai ao. Hallelujah. Ia fa feilo iatu ma fa talo fa tu le nei tai ao. Amen. Ero le fa ma fonta mol moli fo yo committee. Mai se ona yo tato matua fa le nganga e pe ona. Tato va ia le ono fo ia no fo tabita I la ua. Nisi fo yo la fa ingaluenga. Ia ona o loo whapena ona whenga I lātou mari fontanga le kalesia I Samoa. Ai, me ia le leo e whaawhiroa ia tuai, ma whaatalofa tuai. Pa ia male mamalu le sua I sunga I whaiwheau mo lātou whaletua. Sunga whoitoa ina mo lātou whaletua, e maise o wasenga I ti akono. Ia li I matamaitai. Whaletua fo I mo lātou li. Whaatalofa atu ia te oe te suafa manu malo. O Yesu Kiriso le Nazareta. Le whangaloina tapua inga na yo tātou mātua mātutua, ta māmtina mātutua, tō whapenaona. Tūpea le ngaluenga le atua ilumo le atua le tatalo, whaafitai o maua le avanoa tātou te mafutai, ma whairoa ia ima I lātou, whaamanuia le atua, le suafa o Yesu Kiriso. O ia lava le ua whapenaona taitai mai eiro soifua. A mau fo so tātou wola. Tātou mwhai o na whairoa I fia le nei tai au.
Tātou alanga ina le vi inga le manu malo. Mea ua whaia le atua I lo soifua mo so tātou wola. Mea le ia ua fua ina le atua. Ma wha manu ianga ia mo tātou o lana whanau. Amene. I o tūlanga lai pa ia mamalu I o le o isi whamtalanga. Tātou iai le mamalu o le atua. Amene le whangaloina foi. I lātou umo lo whapenoana ma futa mai lunga o penga te whailangi. I so se tafo le nei ke lope. So ngai whai whiau mwhaletua e maise o paanga mawo. E masani ma le kalesia ia. Ma tau te ofo lo whatu. Ma tau whawhiroa atu mwhatalo whatu. Ia te oe. I le suafa manu malo I Yesu Keriso. Vala I tātou nofuanga. Ia mwhai on tātou whtai. Ia I peirumo le atua. Ia le I taurosanga. Ma le vi inga o le atua. Ia e whawhiroa e fōin whatalo whatu neo tātou mātua pe a whai o maua mei la ua. Se taimio nei aso po, se aso fō nei vai aso nei Sauniga ma nei pōkalamia whairoa in whatalo whatu. Mātua, whaleanganga e mai se fōi la usu fōno lo iei Samoa. Mātou te whawhiroa I atu whatalo whatu, mo folo whatu. Ia manuia lo tō awai, whamoe le kalesia. I whapena ona whamanuina pele suafo le atua, whamanuia ia te uto uma. Ia o se whamatalanga lea. Moni muri atuai le nganga. Whawhiroai, mo le au e whapena ona whatalo whatu. I le pa ia mani mamalu o le whanau pele le atua, amene. Ia ona I whasirisilanga mo le silafia. Tātou. sunga ya panapa Yeriko o ia leo le afai malava o le finangalo le tua mo oe ma so tato foi o lo ma futa mai lungo pena failang ia o le tato failaunga le na
Le upo le atua fai bai o le ole ia i tātou wa maua. Amen. The word of God is alive to us who have faith and believe in him. Amen. Le ia se mea fai on sui le upo le atua. There is nothing can change the word of God. It is already written. Amen. And this is alive for us. And the word of God is the perfect will. This is his perfect will for us. This is the guidelines for our life. Amen. Tai ai lo soifua mo lo tātou wola. Tātou talia le upo le atua ma le loto ma walalo. Amen. Ne ala a whapenona. Tātou tūlai mai le nei tai au ta pena o tātou loto. Open our hearts unto him and ready to receive the word of God. Tala atu lo loto ya te ia. Masauni e talia le upo le ola. Hallelujah. Tala atu lo loto ya te ia. Tala lo nanga paia sei moli moli le upo. Ele foi fua mai le upo le atua. Sei fatto nulla me na wina tu ia. Ave lo loto ma lo loto. O se le lei. E ia fa per una pauia le upo le ola. Le upo le atua ina ia fua lei. Ma ola i fua lei. Ia fa per una manui ai tato. Manui ai lau sabarina. When we are our mama, upo le tua. Vi ia oile matou tupu. Whawhetai lea tua mo le nei awa noa, whawhetai mo lau whanau. Whawhetai mo lau whaunga, whawhetai mo le whaama. Kalo ino I matou lea tua e lau tutu. Whawhetai lau whaama oni la tātou mawhtanga lea tua. Mea uma lava e fo I atu, le vi inga e lau a fio, I mea o petua lunga lo matou atua. Le suafa pele o ke riso Yesu o matou tatalo tuai ala langa whanau a lea tua. Amen, amen. Praise God. Thank you, team. Mea sau pati na mo le matou team for moment. Mo le tatou team for moment. Amen.
Thanks, guys. Whaftai vira le tua, ia. Mua lava na moli atu le whaftai tele. I le sunga le taitai. Whaktua, whapesunga le sui taitai. Whaktua, i wasenga whaife au. Alato whaktua. Whapea le wasenga tau ina. Alato whaktua, ti a kono. Alato a inga. May God bless you. Tai mo le vanoa. E folfoloi nei le upo le atua. Sea maua le vanoa. O telen maua o yo le. E ka le sia pālangi. E le wa o spālangi. O Samoa wa munmuri. O a u le Samoa. Amen. Ke rele le kula fa Samoa ngai lo fa pālangi. E mo ila vai fai lak fa pālangi. Ske me ko e me le sia wari inga. That's okay, yo. Wa pesca ko nganga o ka ko nga feola o Samoa. Amen. Ya, whaftai le atua mo lava noa. Ya, o si whai kei mea laku wha Samoa wa le sususa aku. Ya, whamangalo mai whai launga o le. O kako ngei, ako ngu o lau pae. Alo aka upule pule le nganganga i le sikei. Ya, whamangalo mai la kari. Ya, ya wa o ko kari. Wa o ko uso. Saya keriso, amen. Ya, sing kala pupu ya. Kiki ama saya amal wa na ngalay malet. Olay family palang, it's on the way, man. It's on the way. Family for the sea palang, don't rush. Olay. De nga olay rush ere kai you know, take your time, man. Yeah. So may siya wang nga suing ofiel fast fa inga but fa nga wale tu e ka inga le nga wale tu amen ya nga foi messe fa sa wang o umalo na tu ele was ka kamali ele was ta o se tanga tamali o lo tamai mali e lava na winga a fa pela tu te to e lo na winga le ngang pa o a ue le mali pe uma o lo tina le mali e ma na mea me pa o le fausanga na fausia nei fautasia nei pa e nei fausia o te mali e famali e atu te we sau nei tai a wa pete fia ata la e pasta leuli se sau leuli va tu fa le itu fa mon le a o te fa pese le mali la le inga le mali se famali atu ele o ele so o lo tama e so o lo tina fa mon le fa mangalo me tai ele i fai a una me no fai le atu ya ele tom fai foi fa tai ia le uli e se alfa usanga no fausia io ele atu ele tom fai foi fa tai ia TD Jakes ai se e se fausi le fausanga na fausia ia ele atu ya te vo fa pese ka la kiki ke la fe au ia fai mai la no vai ke wa e kiki lo leva ngalo ya me ai la tu mal leva amen ke fa pese is too young de se fa mon moli o ti fa pena la na ile fe au le tu mo oi on me tau dia o ti lo leva yo te mina ile o na le tu e o na le tu elia ile vau au ina le tu o leva e fa fanga le tamalo ele la tula elia ai lo leva na se tu lo le tau sami elia le afani le me ai na la tu ma lo leva ya so finga tale me lo ele fingo fieri sala fai Faftai la voto te le fa masino ina uneta yao ya la ngona le lo to faftai male fanga etia ono le lo fo le tu mo lan fa na pele te wanga lo ye te o fa pe le pele o le tu le ai ete e termina ele i au tu lo mo fa no mai le suita ta i fa mai lan tala o fa manga lo ina tato
te ona u whamangalo ina o le atua. Wesi taime te alo mai tangata pe o tala leo tala sa famile CFF. Wesi taime te alo mai tangata na te lore lau ai tala fule o. O te whapena i le atua. Amen. Au te alo mai le atua. Ai alanga alo i le atua nei te loa nei iau mena i whale atua. Ai te lona tala fia ua provide pe ua umana Sauniga le atua le toto te mai mamoe. Whaamangalo ina i tātou. Ai alan tātou alo mai le tātou tama. Lana na te sila fia na te whale atua. Whaingo fia ia. A whape te whina ngā le whaasa o le whale lei o lua ma le atua. Nā lau whato ese a ta maa wesu se me ke lafi ai. E ko kuri lalo ta maa wha maa ngalo mai lau atali i wha mon mole. Wha maa ngalo mai au lau atali i. E sometimes nga sa wadi me lei wha male potu. A nai pisa mai lau ma fau. E le ia ngila ngona, le ia le whai ngila ngona. E whai i le whatua tua. E te tauna e whai a oi, ua wha mangaluina ua le atua. Amen. Amen for me nesu te tai ua wha tamau a ina i tātou. E sa o. A vai nei le Deuteronomy nei lua walu nei sawe. O le curse of the law po le whetu ua le tūla whono. E alu tangata ua leu si tai le atua. E hoi tangata leu stai e include ai ma whanau le atua. Whanau le atua e leu stai i le atua. E iai le curse na i lunga. E amai e oe le curse i lunga oe. I mea tau tupe. Pe awha pete leu stai i le atua. E le whape le anga le atua. E le lei le atua. Awha pe ala mewa struck o la iau mea tau tupe. Le ai e tanu e te tatalo i le atua. Po le ala mea na watu ia oe whai. I launga luenga e te whai. Amen. Wau whanau le atua. E taita ina whanau le atua. E le anganga o le atua. Amen. For the sake of our English speaking wonderful people, on Friday we're going to have our service, and then I'm going to speak more in English, yeah? But taimine o le la fa malia tulana e le tau tu le tato taimia ai fa atele le taimi le fa Samoa. So o le vango fia la unga Samoa mon moli. But we speak because I can't really do bilingual, it would delay the time. But taimine le la fa Samoa il tato la unga. Amen. So I believe for next week amatalona faliu. Ai se I fa mon mole lava da wa fiong. Se I marielo finangalo so me la tusi ile mo pe teru mata upu e lua fa ipu mo se I tau ile lua. 1 Peter 2, 1 and 2. Mawala tusi pe mafai ona tātou ile lumanai o le la ko ki ya fai la vanga la ol fa sa mo I scriptures so me ke ve la ko ke le fa pertania so longa le ke me copy and paste fa kwa mo pe teru tau pe lua fa ipo mo ma lua mawala tusi mai amen ya ia Amen. Ole nei ia tu eseine o tau le loto leanga umalawa ma le wha ole uma ma le tau pelo ma le matau a pesa o ea taita. Ma tau talanga leanga umalawa tau talanga leanga oik fefe wha pei o tama mea babies wha to a whanau mai ia nau o tau I le suasusu e le suia. E te lona o tātou e tangata mai sui le upole tua. O le upole tua, so se taimi la vai whaalongolongo I tātou le upole tua, e tupu mai ai le wha tua. A whapea le tupu lau wha tua, lona winga ua sui e le whailaunga le upu, mai with his opinions, ua sui e le whailaunga mai lava manatu, ua sui e la tau le upole tua. O le mele e whaingo whina o so whai tātou e nganga leanga, ma nganga tau whasese, pe a whapea mai tangata sui le upu le atua.
Tele o tali tonunga se lawa ia te mine o tangata na o mai sui le upo le atua. O le ngana le mai o lau tusi pa ia i le tato o lotu. Fai no fie o nga e iloa po sa on me le fai mai le fai la unga. Amen. I'm not here o te le isau e vatu se meo i lo manatu. O te sau e vatu se meo le totonu o le fionga pa ia le atua. Langa o le fatu tu e sau mai le tau longo o le a fionga le atua. Afa pe pauan me suita ia tatou ole upo le atua. Afa pela e sau tatou ai malo le loto tatou pe le ke tatou le stem ya. Ele mfaina na ngotso le upo le atua te tonu. Langon mea na fe ti apolo le na le afene le fatu saito le na lulu ile le na lulu le ala le na oso mai le ia manu fele lei ave esele le fatu mai ina ia awana i pau. E fa pena fo te me tu o le lotu ma te mi le te no fo mai pa ke me ke la fo o e oso mai fo ti apolo fai lava se tala e ui mai sesi e ave ese le fatu le le wana toto ai se alanga e fefele ti apolo i le upu le atua ai se alanga o le upu na a fua mai e ma lo si lo o langa faleanga o le upu na a fua mai o le fa mai i le peteru e a ona tatu nau i le susu faleanga e le suia. Afa pe fai tau lo tu spai au e tau mawhai e sui mai ia o professor so and so fa mai le tala le no fa mai a tala le atua o le meta o le Bible interpretation o le whalili ungo tu spai e te whaonga ina isi mau e whalili ua isi mau o le mea na vai i le katoliko e ia le apocrypha po isi tusi nei to tonu e le lavana le ta o le canon po o le au o le au Israelu o Jews e le canon o la tauna na ave se ina ia tusi na mai le tusi le tusi pa ia ai se ala na fa mai la tau Jesus never quoted from those scriptures. They from la tau they are not inspired. They ele ia se link mai whenginga tuai i le whenga inga fau. O isi mea o le apocrypha e tala noa mai la tau i le magic. A le sau paulo te ele magic. O le curse ele tu le ia magic i le whenga inga tuai. Amen. God is good. O le upo le atu e awane tam fai tato i sui me tato manatu. Just take it as it is. Na le talia, ma le loto, ma o lalo. O le upo le atua, a fa pe ma o lunga la talotu. E le fua mai ni fua i fua le lei. Asi alana lai ma o lunga, langa o le upo le atua, e tatau ona talia i le loto ma o lalo. O le winga la, o aso sa umalava tau te mai, e tatau na ma o lalo tato loto. E fiu si fai la unga e wha, me le leo lunga. E le ila wa masau mea o ngai maua. Asi alanga te ele atua i le tangata ai, wha maua lunga. Ai fōa i atu lona alofa tu noa i ea, tangata ai loto maua lalo. O le upo le atua, a wha pe receive, e tau ona receive i le anganga maua lalo. A wha pe mana au e fua mai lau o langa whale anganga, e tau ona sau i le lotu, a mai lau loto maua lalo. Ave ese ni manatu, se o au o whainga o lo suafa o pai malawhai. Sometimes sometimes if I pay langa I could lane le matua inga. Ia langa ke le ku pelo ka mama. Se langa o ka vale ama. No. Ka ki fa fo. Sawi o la tali o le tua o la fa fine o le tua. Langa o toinga manatu fa pena e malo I loto tato. E malo I loto tato. Ia si tata fa pe ia se fa inga tala na wa u e ama. Ne ai fa mon mole. Fa mon mole ala please. Ave ese mea na. Fa lo tua oi ave ese mea na sunga. Se le ave ese mea na. Asia langa afa pele ave ese ale manatu po ala vani. Ia fa ya fa mo la lo to pa fa pe because ole upo le tu e tatau na talia ma le loto mo lalo. Ole tu fa mai Yesu. O ue le anga malu male. Fa mai la Yesu fa tai tai mai te. A wa la wa mo mama le. E le amo le tua. E le amo Yesu e mama. A fa pe na ma fatia oi. Na ma mafatia foi oi I amo.
Le fa mai Yesu fa tai tai mai te au. Wa ole loto malu, anga malu male, loto mo lalo. Do you know that God that you serve e loto mo lalo? E te longa le atua le na fai langi malau langi e loto mo lalo. E te lo le atua le na fai langi malau langi ma le na fe ula i te tonu o le potoi pala pala le na tu mai ata mulunga e loto mo lalo. E te lore tangata le na maliu mo oi lunga sa taro, ma wha atau, a watu fua ia te oe le ola e wha avavau, a watu fua ia te oe le tamau a inga, e loto maua lalo. E te ilo tangata le ilo na nganga e ta ole nganga pa ia le na tu sia la fionga pa ia le atua, e loto maua lalo. O tātou le whanau le atua, e whatai ta ilo tatu tama. O tātou le whanau le atua, tātou whanau le atua, en tau an tātou wha wao I le atua. Mena wha mai Paulo, imitate me as I imitate Christ. Whatai tai mai a te au, whatai tai a keriso. Amen. Manai a tala na pa wha pen whaina whai au wā mio, not your words. Pen whaina whai au wā mio I lau whanau, e one e whai I lau whanau. Because o oe, e titilo sometimes e le whai te le tamiti me te whatu, e whai tamiti o mena e whai. Ma lisi o nā, nā whai leo natari. Au e ke whakai ka I mea o me e whai, e whalongo mai me leo whakwa I me. Au ponga oe. E whiu e whai ele work. I say, because e whalongo, monkey see, monkey do. Pero tala le si, tamaiti. E whatai tai lawa lau whanau ia oi. Amen. A whape o ona nā tala. Ia lela watu lis tala le o ona to lau me te luluna me te tine. E leo wau na whaia tala nā whamun mole. O lea tua soi fua o le na whaia langi me lau langi. Whamai e le ulangia le atua. O lau e te lulu e te toe sele sele. E ta tau ona tātou lulu ina ni whatu le lei mo tātou whanau. A whapea ua whale tonu, a whapea e ona nā tala, e mawhai e leo tuai, e mawhai lava umalo Sauniga e sala mōlo I le tua. Wha ngalo mai au tamai le leanga o a mio I whahali lau whanau le tua. Wha mole wha sosoani mai. Ia ona e aru la ia sue suele upa le atua, a whapea tele ni whailonga whesili lau mawhauwhau, ma lau mawhauwhau, o le upa le atua, o le tele I o whetalai ngā le atua, le whamai a tātou. O isi taimi tati o shkarara mas tokoro fa te tali pole ase upu e whetalai atu ai ale wa lewa na whetalai mai le atua ia tātou e ala ilana upu e ala ilana fionga a whapea la e le tama aloa na aru le si motu a toa le tolu ma le afa maasina o tama aloa whainga luenga e a whainge e te tongi rona pasese a aru le ferry po le cruise. Ia naru le tamaloa e o mo paki uma tanata I runga le waa ai fua uma latu mea ai. A le vai o tamalo pa wal le mele titi o tamaloa o langa fea po o lana pasese. Ngal pasese e lenga. Ngalu ska maloa e lua vai aso ngalu le waa. Ngalu le ska maloa. Lua le vai aso ngale sau ai fafonga le ingo le vai ko e alu kona ngpoku. E le no tamaloa. O le entairo ria la ia mo meo kelo fale ainga e free wala nga include me tono olana pasese le na tonu pe afe mo na tupu e te longa e me uma tongi Yesu mo oi awa te o le langi e fa tu le tua nga enjo inga lo fa malo longa le nga fa ku Yesu ya nga va lo pa tua le nga o safa mo lo fa malo longa e fa peso te le lo na me Yesu fa mole pa wan me no longa ne e maliu mo au fa mangalo wang sala le la wo sa wai ai va tu le tu e tu le ai san tora no o fa lava by his stripes we are healed o fa lava na malo lo ai oi mena you know o fa malo longa it's a free gift ale atua a Yesu mo la na fa now amen. E le whawhine le na teimina ele I tasala ina mai le whaalotanga monu ese. E le whawhine le na latu ia Yesu a tango Yesu tuli. Whamai a Yesu o le o whalawa ia na amole whanau le atua ele mai maua penina le atua mauli. E o le whaamalo longa o le whaasalo tonga mai te moni manganga le anga. O le mea alofa le atua
ma le whanau, o le whanau le tua, i le taimina o Israelu. Ono le mea ua whai Yesu, ua entitled, pe ua mawhai e ona enjoy e tātou le whaamanuianga lea, lena, o le whaamalolonga, o le ola e whaavavau, o le tamao a inga, whaasaolotonga mai anganga leanga. Amen. A whape whaasaoloto e lea tua mai anganga, you know, or sometimes whape tangata, pe whaafena mau e te ule anganga leanga. Ia ngā whale me, ke whiwa e tau mwhai atu lo o langa i anganga leanga i. Leanga nei whai to toa ne tano tatala. E le saula leanga leanga a whape o le tali o le atua. E le saula leanga leanga na nofo tono lo anganga. E ma whaina sau nofo se vaenga o lo tino. E ma whaina sau nofo se vaenga o lo mawhawhau. Pe mwhainga sau nofo kongo spiko le whale lali. Ka ke ngai se whale. E sauro ia me lang rulinga ngo for piko kun mang. Ele sau rule umat fale. So sometimes se fa pena nga leanga. Sometimes I miss a fa pe sau fele winter molo fulu ke ngola el menga ki fa ia lor kalanga o lawa e tango e fa tanga. You're opening yourself. Because faith comes by hearing and hearing by the word of God. A whaapela te whaia se tala negative, e te rona whamai le tala le whata oto. O le oti ma le ola, o lo le pule lau lau whaiva. E lau whamai o le oti ma le ola, o lo le pule au le atua. O le oti ma le ola, o lo le pule lau lau whaiva. I lau lava o langa, e ma whaia ona e tau tala i mea nei poloka ai oi. Nana sau Yesu tau tala i le mati. O mai whatala Yesu, e whatu maunga le mei, e mei. Pe a whaapea e te re ma salo salo i lau loto. Te mina whai le atua lau langi whamai, let there be light. Ia iai le malamalama. Nā latu le upu mai le atua, na speak e le atua mai le whatu atua. O nā lifo leo le nganga pa ia ma le upu le atua tu whatasi. Pum! Tu mai le la. Pum! Tu mai le masina. Pum! Tu mai fetu. Ono aso na fausia i le atua le ei lau langi. Amen. Fitu asu. O na umarola ia whai le atua tangata. Amen. Te ue whapea se le ri ila lengi point o langa lau. Le ai, sau tau whai tau tatanoa tua, le tau whai tau nei mea, amen. O le tusi len tau whai tau anei. Langa, o maadia ia, isi te mea o tau tala, vawe atu lau tau tala. Alo la mai le tu si me la taloto e ngalo le piko le. Okay, thank you Lord. For my you know, as I'm talking to you, I'm trying my very best. Follow longo pola mela mele tu and if I go so mangi au. Theology, if I know so mangi au pikila ungai kong but you know what e umafonga. You know what you really want to listen for pola le mena mela nganga pa io le tu. O le mea mele ngā pa ia le atua e mai totonu o le fionga pa ia le atua. A whapela e latu sua susu, a la iei matangata ua a matana exercise lato i le whalea nganga. E latu la e o tia o e latu e susu e latu o ia e wa steak. Amen. Amen. I love you very much. Praise God. O le atu e whaitau i le lautango tu e whaitau atu. O le nei ia tu eseina e o tau le loto le anga uma lava, oh my gosh. Ma le wha ole ole uma, ma le tau pelo pelo. Ma tau pelo pelo, E stei me vawe a kako, ia se lau kala pesto, You know, o le i tau pelo pelo, o le alising o tau pelo pelo, o kala pesto, That means what? Sometimes e lusi ke le kako i kako kala pesto e whai kako neipa, A wha peke e lofa o i lau neipa, Ava whamai Yesu e alofa e lotua o i peo e lawa e te oi. Ai alu e pepelo e lau neipa, ele se alofa al mea na. O mea na o mea tangata tuai. Ale whamai pe teru le tai o lau soo. Whamea, ave ese ma le tau pelo pelo. Ma le faa ole ole. Ma le mataua. Ma le tau tala talanga leanga u malava. That means what? O ala vau kala leanga nga kau whai lisika ngaka. Le ia le ave ese. Amen. Pe a whai o tolo, oi, sorry guys. Okay, e peru, wha mun mole ma tau pe lima, su tasi ma su wha.
Sorry, su tasi a ngai le su fa. Haftai la bo mai lau pelu nei tai au. E peru, Hebrews 5, 11 to 14. E peru e lima, su tasi se su fa. Ua ia I mātou upu e tele ia te ia. E whainga tā fo'i o na wha matala ina. Ina ua a vea o tau matangata a o a o ngata. E inta ngata a o ngata, I wha mon moni. Aua fo'i ana whai o tau ma o a o. Po ua tatau ai ina ua leva. Ai ao ina toe ao ina o tau o se tasi mata upu mua le fionga le tua ua vea foi o tau mai o tusa I ai le swa susu ai le o mea a ano ia saulo o wanga fa mole a wa o la tau uma o fa susuina le swa susu elea tama la tau le upu le amio tonu a wao tama mea I la tau a o mea a ano ma e matua ia o ia la tau ua masani o na langona ina ua ina I loa leiman me leanga mo pepe le loa me leiman me leanga mo tamaiti la iti le loa e la tau me leiman me leanga o e si la fia me leiman me leanga e tangata la langi e le loa e la tau le me leiman me leanga tangata la langi e le kea ai la tu e titilo tu ai o la tali o le tua ma kwa e ofo ai ile ma fia ma asal leanga le amio leanga le fa la tu au famile fionga pa ia le tu o se wa ya ke riso o le tangata fo la na le nei le fai upulenta to fai tau ai mo famia o le tangata tu ai ma le tangata fo e tau ona o le atu e sau, le whai upesu tasi. Ua ia I mātou upu e tele ia, e whainga tā foi o na whaamatala ina ua avea o tau matangata o ngata. Ile whaapertania whamai, of whom we have many things to say, and hard to be utter, seeing ye are dull of hearing. O le tau mawhai le awhanei. Le na tūsia ia le tūsia e peru, o na whamaisi o Paulo, whamaisi ele o Paulo ntusia, but o le te whalongolongo tua le content e te iloa o Paulo ntusia. E tangata lai whinau e whamai ele o Paulo ntusia, but, you know, ai titula le content o Paulo ntusia le e peru. Amen. E lise mea la tato vesivu vitalia la tau po amela fiongo pa ia le tua. Amen. Ona e whamai, of whom we have many things to say, and hard to be uttered, seeing ye are dull of hearing. Ma e taimiro na matana lai titi tatou, you know, o le ia lau whanau, tatou whanau uma taimina lai ti mei te whaalongo ai mātua, so le whaalongo kaka i o ngai ka maiki. E a makalonga na matutua lau whanau, e vai kungo whaingo fie I fua. Amen. Whaingo fie I wo ska ia. Amen. Peo le pisa. Ola meu tato le pisa I mon mon. Pe ma mafa e nei tala e watu pe le true e nei tala e watu. Ia masi sai so almoso pe moso. Pa o tato o le fana o le tua. O le a tato whamangalo mai au o tau whaale tonu le ngangana sa moa o le tau mawhai atu lawa. O le se fulu tolu. Whamon mole awa o I la tau uma ua whaasusuina I le suasusu e le ata mamai I la tau I le upu o le amio tonu. Awa o tama mea I la tau a o mea ano ma e matutua ia. O I la tau ua masani o na langona ina ua o so ina e iloa. Lei mare leanga. Amen. Ia, o le tala le na. Whawhene, lesi me te iloa I mo meo pepe whale anganga, e taua I misa ia.
Mo meo tamaiti, ia so lau lai titi. O ma misa so o ia malo uso. For my little grandma, so pe o longi pusi mangi mai le lufe misa so. O le mafea inga, o le mafea inga ia malo uso ia so lau fasi so o ia ma ue le uli o le mafea inga, ia. True story. O le mafea misa so o ia, you know, gaming ma la iki ia, ma fai ma fusuanga wala uso la po of kia ua, yo kere pole ai. 1, 2, ripo. Ke ola te miwa matana mama tua masio uso. Tua ya tala ia wala kiki ata si kasi alupu ya tala ya sola. Pe yo ma ua malesio uso le so me o mafusu so o ia. Fasi so o ia ma ua lo tamao non ma feinga ia. O falo so ia. Te ua o le aso lava na e so na famanuia le tua a matafoina walu le onga ya o ilu mafau le upu le tua. Na kero faku ka ke akokoa e vai taimi, you know, e vai ai but o la uia tau tinonga le aso na le na walu ai o il vai taimi na wa ono lo fa longo le upu le tua. O na ana amata ina sui lo loto i le loto arofa. On mesa ia mua o lo mai taita ia. O lo mai taita ska mai kala fa me se uso. Ska mai mea o lo uso ia me vale. Se tu pe o bingo le uli liste. Fa magalo mai au le ko avesel talana. O lo uso e komi se kuoli fa ana le o la ele lava le afa ele lava telelon sa I taimina. Te miro a matano fa longo le upole tua. Wai o vai mel matoa inga. Wai ese ale tangata le ua. Amako ai se tu lo lava. Amato ai lunga lau o te tu lunga ave tu wala ipu. Amato ai lunga lau e vai mai na yo uso. E vai ku ele ngi lava yo ku lunga alu ki mai lava. O mai uso wo fiwe fa ai ka wa makanga ile alofa. O le afianga na le upo le tua. E sui ele o langa mai le loto mo lunga le loto mo lalo. O le afianga na le upo le tua. E o so ile alofa lo loto lo uso atangata. O le afianga na le upo le tua. E fua mai a ele alofa fa le tua te alofa I tangata le fa le tonu. O na te ilo le pawa o le upo le tua. Langa le upo le tua ne tauna talia le loto mo lalo. Ele tauna na talia le loto mo lunga. Langa ele ngoto le yai. Langa faingo finga sauleti apolo nga hoi atu le upu yeti oi. Ala na loto mo lalo I faingo finga ngoto le upu to tonu tato. Ai ala sa wo pe lunga le mafaufa. Le mamala le mafaufa. Sa wati apolo nga hoi ese. You have to defend the word of God. It's a tauna tato fight Italia le fionga pa ele tua ma le loto mo lalo langa o nai fua mai ai. O tau tilo mastangata matoi fa mo lunga la vai laso. E no ngoto le upo le tua ino e alo le lei tala tato apostolo. Afa pe fe nete fa le tonu come to church. Afa pe nete io vai nge fa mai nu pia sa vali mai pe luma. Fa ya ma ulo ne o maluana sa vali mai pe luma. Au te fa vai. Au te fa vai. Le aso la tinga fale kongu ia lo langa lai walk ka. Kala sko inga walk ka man, say walk. Awa te fa longo, awa te fa vai ngo fi. O le te talo la fa inga loinga mo o tau. O le te talo tinaia mo o tau. Sa vali pe luma. Pe le ala vala fiu la vale nei, sa vali pe luma. E alua ngoto, e alua le lei. Amen. Mai foi ni tangata I tono le kale si au ni vavel tato fa masino. Ye lo na ele ato to foi oi. Lana lo fa ala ina tato nganga. Ele fa ala ina tato tino. A ole on the process tato mafufa. Your mind, your will and your emotions. We are a spirit, we live in a body. We have a soul, our mind, our will and emotions. Ole tino la e o le aso le e le pu. O tino la e le aso e lo le pu o tato lunga le sitianga le sitia tato lunga
O te mina li ua e tato tino i e ve ma tino fou. Tino len fale tonu. E leo tino la le na fai e pala pala. A le tino fou le na fele tu. O le tino e design mo le langi. O le tino nga e go through walls. Amen. O le tino fale nganga wa uma na tapena i le atua mo oe ma. Amen. Le alofa i o le atua i ati oi. Amen. Le alofa i o le atua i ati oi. E koe si toi repeat a toa lau tala. O lau wha maulunga i aso la. E rei kele wha ingia uonga i aso la because o lau fi show ia. But you know, o le maanga i o le upo le atua. E sui e tātou. O leo ngai o le upo le atua. E sui tātou mai tangata wha maulunga, tangata loto maulala. Whaingo whiena tātou na tatare le tua tātou mata whale anganga. Ina ia tātou loa atu isi mea lilo whale anganga. E le mawhai pole ala walau tō anga me lotu. E le taitai lava o tātou le tūlanga le iei le atua wana sila fia uma mea uma. Amen. O tātou o whanau le atua. We're still learning. We're still improving. Amen. Ato mai tangata le I nisi tonu tātou e kālesia. Awa le vavena e alu whaasino e lo lima. Ia e loa te tusa lele, ia le toto le na whaamangalo ina I oe. Ma le toto le la whaamangalo ina. Amen. A mai whai tangata atu ti akono le maungi sika leki me kua I o le toilet. That's okay. Encourage them to come. Why? Because o le upu lea e sui e lato. Amen. Ia so lau lai titi o launga. O lona e whaola ina umatua. O tau mawhai e o lala ua langa whaleanganga se formula whaanga le tamalei. Le ai e le se formula. Ina ua papati so ina ule nganga pa ia. Ma toa I maalo si a le si level o le, you know. O le, tato uma lava. Whamaitala Yesu. O e whātari Jerusalem. And when le ngā luenga e mo wha ipo e walu wha mai e whio mai le mana I lunga ia te oto e vea oto ma mori mau. O tātou e tau nā vea ma mori mau I tangata lau langi. E whon talo na whai ne tai au. Mense mai lai le si fine nā le ia tangata Mosalemi. So tele o tangata Mosalemi. E ile mo meo le whale rent. A ele fale rent, ele sau fua lau landlord me I kai pe mene fa me ta fa ele sau lau landlord me lau ai ku o le garage. He can't do that. He can't do that by law. Ele ma faina on the fire lau landlord le me na. He can't. I say langa le way le agreement. So long I ke fix au kala landlord fix au si lau le joy o. Va pe le okay, I'll help you. O le winga o le talana, ele mawhaina saule atua whaafaola ina lau Mosalemi. It has to come through prayer. Why? Because o lewa entailo tātou lau langi nei, a le entailo fo imati apolo le na ui mai a atam. A whaapela ta te mana, you know, o le kele leo ka ngaka nei tangata Mosalemi, lo te whaalongolongo atu. Ua e sau Yesu whaali ai ia te ia I miti. Tele I o tangata u whaolaina Mosalemi, o le mea na Yesu lai whai. But to be honest, the reason why Jesus is doing that, o le mea leina whai Yesu le mea na, o na lau tatalo ma lau tatalo. Tatalo I le ngangana ese. O le tatalo I le ngangana ese. O le tatalo le whanga o le atua, o na minoi le aao le atua, e whaaola, e whaamalolo, e maitangata mai pongisa. I le mahala malama o ia. Amen. Me whaina, you know, te mile whai tato tautala ngangana ese, e te rei loa, but the Holy Spirit lai loa sila fia the Holy Spirit, le mea lai mo o mia. Langa le ngangana ese, o le ngangana, you know, lai ma malama le atua. And the Holy Spirit is helping you to pray. Amen. And I encourage le tato au lotu. Tato, ila o lava taimi panganoa, taimi o taloa. E tatalo le ngangana ese. I say langa o nai, the Holy Spirit is praying through you.
the best way, the most excellent, the most effective way to pray le lua vama le tua o le tautala o le tatalo i le ngangana ese. Amen. Na no lai so so ni atu le tua ya te oi. Amen. Amen. Ona o mai la i el tato story i le Ioannes fuluma lima fa ipu mua e taules fulu tolu mo le seik mo le tato taimi le lau tom fai e oto nei vaenga la iti ile fa Ioanne su lima o nei o le vine moni a o Lotu tama o le ngalue vine ia. O la umalava o ia te au e le fua, e ave e seina e ia. Se tau fi me whama mole, o tangata umalava o la ia ke riso ai le fua. Nona winga ea, e mana o mia ke riso o na fua mai oi. Amen. O le ola la ia ke riso, o tātou le teime te whaola inai. Whamai ale mena ina whamai o la umalava o ia te au. E le fua e ave e se ina o ia. A la umai fua e teu ina. O aini nai whatatau ai o le tamā. O le tamā. O le expectation a Yesu teime whaola ingai oe. Whaola ina ia tātou mā ufui. E mana o Yesu ia fua mai tātou o langa. Ina ia vi ia ailona tamā. E whamaila e ave ese lona tamā pe a whapea e le fua. Le alu ili stala na se li so vanga u fa le lewa fa. Na ele maua ia tātou. Amen. A whatu e ista ngata o lai wo tau maua mea na. Pa wal fa malo si e come on man. Come on G. We can do it. Amen. E te tau na fua mai. Amen. E se mana o ele fua mai. No. E te tau na fua mai ke riso ia i tātou. Amen. A o la uma lava o ia te au e le fua. Ave se ina o ia. O la uma e fua. I teu e ia. Ina ia fua mai ia tili. Ua uma o na whaamamaina o tau i le upuna o tau tala tua ia te o tau. Ina nā tu mau ia o tau ia te au. O au fo ia te o tau. Whaapei o le la e le mawhai o na fua pe a na o ia. E le aise mea tau se tūto a tasi. I le whaoltanga. Whamai al mene whamai nei. Whapei o le la e le mawhai o na fua pe a na o ia. Aua te tūna oi whamonmoni. Amen? Aua tau whai alua oi whai ala oi. Pe a whai e le mau i le vine. A whapea foi o tau pe a whai tau te le tu mau ia te au whai poe lima. O au nei o le vine. O la o tau, o le tu mau ia te au, mau ia te ia, o ia lava e fua tele mai. A wā e le mawhaia e o tau, o na whaia o se mea, e tasi pe a o u le iai. E te lesi mea le whaatau e Yesu i, o le whaunga. O le whaunga e nau si ai le amo. O le whaunga le atua e ngau si ai le amo. E le mawhaia na tātou na whaia se mea, pe ale iai ke riso ia te o tau. A wā o te mawhaia mea uma ile, whātasi mai o ke riso ia te. Amen. Me whainale ina le whiwhia te le Yesu mo ke sia no e whia poto. Amen. O te lo whātu po e le whia poto lei, e mana o Yesu e te whaalango lango atu ia te ia. Le anga ale ai, e le mwhaina fua mai oi. Ini fua le lei e vi i ailona tama. O Yesu o le vine moni. O Iulai i tātou. Whawhena fua mai lo wōlanga. Tātou o le upo le atua. Tātou tatalo i le atua. Ma futa ma savali le amio tonu o le atua. Amen. Walo uman whaamangaloina i tātou. A whaamangaloina longa winga wa. Ua mama oe. Ua ta ua amio tonu wina oe. E lo le amio tonu la oe. Ale amio tonu Yesu na e amio tonu oe. Amen. Fitu, a whai tau te tū mau ia te au, a tū mau fo'i au upu ia te o tau, tala Yesu, whai pui fitu, o mea uma lava tau te mana na o i ai, tau te ole atu ai, o na whaia lea mo o tau,
Lale wingon mele, e mana ole tua ia mau we all have needs. E iai lava mea, le need e tato a inga. O oe foi. Mea le o lota mai, le mana o lota mai e alu with lack. God wants you to prosper. God wants you to have good things. And sometimes mo meo tamaiti whateina mo tamaiti laiti you buy them a toy. And latu lai ue mana watu, you know. E laku e wa ai kunga pele if you spend time mai lau whaangau ia oe. Anga o lako toys, lako lai whai. Le ala le atua, kele meng whai le atua mo oea e sau. Ua whamanguia le atua ia oe le ngaluenga po umare kang whaangalo le atua. Amen. Sometimes e le umai le atua kei me kasi. Ai wha solo mai lawa ia. Tala Yesu fo I mai mea ai te tau ma le aso. Amen. Sometimes I too much kun mea oe le kala vanga le kwa longo so ka making out was spoil. Ele manga ole tu spoil loi. Ai afatu lo tali I fatua ono tau sanga dad se menga ki ka vale so lakwe fela u fa tau le terio so. You can't. Ele sanga lai senge ele lo ave e afa inga mo ku la fong. Eke mga averka vale, but he has to wait a certain time. Say matua leo ia. Sometimes so famanyanga le tua. Le fa tali le tua say matutua tato. Ona fa so mai le ia te tato. Ai le anga le tua, le tua. Ai ta tauna matutua tato I le level. E mawhai na receive tato famanyanga. E ta tauna matutua tato le upo le tua. Ina ia whai ngofie le atua na avatu le atua whamanianga ia te oe because God knows He can handle it. God knows she can handle it. Amen. Amu ia o tau tai leite le tau whanongo longo nei tai au whaftai lawa. Amen. Ia le upuna le atua mo oe nei tai au. Talo sia na e maua le. E loto e tali ai. Amen. Se mea tato team fa mole. Amu ia e fia ai ma fia feinu le ami o tonu. A wā e maona I lātou. Amu ia e fia ai ma fia feinu le ami o tonu. A wā e maona I lātou. Wa e maona ne taia. Amen. Awa peo na te fia ai a. Sorry, se le ai. Kia sui eu ese nai mea na. Amen. Mo meo le pepe ai le fia ai, e tau me naua mai. Nunga winga wa. A le fia ai le pepe, e kaunga concern ma tua isea, naua mai te pepe lea. E ta tauna e fia ai whale anganga. A sa umalawe, ta tauna e fia ai whale anganga. Isea, e whaingo fia na receive e whamanianga mai le tua. A whape le fia ai, if you're not hungry spiritually, then you're spiritually sick. Amen? We had to be hungry every day. Every day. Aua nei whapea tātou, oi wo lole maulea, Na, that's very dangerous. O nā lona a mata lona whapongi sa maarie lava, e ti apolo tātou ma whau. Amen. We have to be hungry every day. Amen. Amen. Did you receive that? Amen. Amen. So la tātou tu la iwa mole, la tātou pese mai, tu atu lo loto I le atua, la e oe o la tātou usul pese lea, umale whale tātou tatalo. La e oe, I le mamalu, male viva. Ia whapale Te
Hallelujah. Whawhetai le tua. Nei tae au a whapena e langona ina le upu na e talia ina le upo le tua. Whamoe mole i e whataitai ma le nei tatalu. Le tua lo tama. Whamangalo mai au. Ni whale tonu. Ni au se. Whawhetai Yesu. Le toto o oe. Wa mangalo ai au. O te whatu ese atu. O te whamalulu atu. I nisi o taimi. O te whaati ngā ai. I laua nganga pa ia. Whamangalo mai au tamā. Whamangalo mai au. O leo tama whai. O te ola mo oe. Ma aso to toi o lo uola. Ia vi ia i oe ke riso Yesu. Whaftai mo lau upu. Talia maloto maua lalo. So whapele oe ke riso Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. Le tua ia vi ia lava oi mea au pito lunga. Whawhetai mo lau whanau, ia iai lau whamanuianga ia te ilatou. Ia iai le file mu mai lau o fio. Ia leo leo ina i o latou loto ma latou anganga. Lau whamanuianga, lau whamalolonga. Sau i latou le tua i le toto oi o Yesu. A latou anga ia tu le whale ma le neiva i aso. Ia vi ia o Yesu whawhetai mo le matu Sauniga. Le le tua fo le vi inga i lau. Ala langa whaatasi le whanau le tua. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you. God loves you. Amen. Maya te oe whaamanu ia te oe Mato wasia mai fatua tai tai mo lo mai mato uma se o lava yalo mo fa na lo mato tu
Pamanuia oe lo mātou tua. So e ngale ne yaso lo mātou tua. Tua tupe ia te oe lo mātou tua. Ma, aia oe lo mātou tua. Ia oe lo mātou tua ma. Ona oe Yesu. Ala langa le whanau ele tua. Amen. Just Lord tolu. To God be the glory forever and ever. Amen.